Mchaka cha 1964 pamene MCP inkatenga boma kuchokera kwa Atsamunda, they inherited a democratic system of government. After 2 years, Kamuzu Banda anatesa zonsezo kukhazikitsa one party system. No opposition, one radio station, no television, no trade union, no academic freedom. Komanso aphungu a nyumba ya malamulo ankasankhidwa ndi Kamuzu mwini wake. Tonse tikudziwa bwinobwino how corrupt was Kamuzu Banda. Anatibweretsera Malawi ndalama zoposa 312 billion kwacha kukazibisa ku Barclays Bank dziko la Britain. Pofika mchaka cha 1992 inflation ku Malawi kuno inali pa 22%, ndipo Amalawi anali pa mavuto azachuma ochuluka kwambiri. Zonsezi zinkachitika chifukwa chona kuti there was no transparency and accountability in this one party system of government. Ambiri tu tikamanena choncho chamaisa kuti tikusingirira kapena kudana naye Kamuzu. Koma this is true story. Tikunena mosanyengerera panopa. Timanena kuti Bakiri Muluzi anatibera 1.7 billion kwacha. Bingu 60 billion. Joyce Banda Kasgate apita Muthalika 145 million za Mia Karimu. Komanso awasata. Tikunena zimene zozo. Chifukwa chona kuti kuli democracy. Kuli anthu amene akumatha kuona zimene zikuchitika ndikumadzudzula osapedwa kapena kuonyedwa kung'ona. Munthawi ya Kamuzu kunalibe kutsutsa zimenezi. Kamuzu ngati wadya ndalama za madona palibe kuyankhula. Ukangoyankhula maphedwa. Ndiye munthawi ya Kamuzu anatibera ndalama zokwana 312 billion kwacha. Ndipo palibe amene anamufunsa kapena kumufunsa kuti ndalama zimene zinazitenga kuti. Ndikhoza kuwuza kuti Kamuzu anamanga Chayamba House ija popanda kufunsidwa ndi munthu wina aliyense kunena kuti ndalama zimene kumangira Chayamba House wazitenga kuti. Kamuzu anamanga Chibisa House posafunsidwa ndi munthu wina aliyense kumene anatenga ndalama zimene zija. Koma panopa president ngati Chakwera uja kuti ayambe kumanga nyumba pena pake tiyamba kufufuza ndikumufunsa kuti kodi iwe ndalama zimene zazitenga kuti. Nthawi ya Kamuzu zimenezo kunalibe. That's why Kamuzu anatibera ndalama zokwana 312 billion kwacha. Ndipo izizi tikunena mosanyengerera, mosapyatira, mosayikira kumbuyo munthu. Kunena zochitika zimene zinachitika mnthawi ya Kamuzu. Kamuzu anali wakuba. Koma zimenezi sizimaululika chifukwa chona kuti kunalibe ufulu. It was a one person system of government. Now, after 25 years, chipani cha MCP chabwereranso mboma. Inflation munthawi yapita Muthalika pamene ankachoka pa mpando mu June 2020 inali pa 7%. Kwa panopa inflation yafika pa 24%. Ndipo katundu wakwera mitengo mosakhala bwino. Tikuzowa bwinobwino kuti ni manthawi imene ati magula 70 kwacha pano ali pa 300 kwacha. Malata a 1,500 pano ali pa 7,000. Cement wa 4,000 pano ali pa 12,000. Pali zinthu zambiri, sugar wa 600 pano ali pa 1.2. Zonse zifukwa chona kuti inflation munthawi yapita inali pa 7%. Koma after 2 years mulamulo wa Chakwera yafika pa 24%. Ndipo zinthu zakwera mitengo. Mmene Amalawi akupangira survive mdziko ilili akudziwa ni Mulungu yekha. Chifukwa zinthu sizili bwino. Mukangana umphawi midzi, kuzimazima kwa magetsi, njala, unemployment, ngakhalenso kusowa kwa mankhwala mzipatala ndiye zosachita kufunsa. Anthu akangoti adzuke kuti adandaule nkhawa zawo, nthawi yomweyo akuwamanga komanso kuwapezera zifukwa as one way of silencing them. Ngakhale ma civil society omwewa akawapanga zionesero akumangowatenga ndikuwagwira kukasunga malo ena yake kuwauza kuti ngati ukufuna ungosiya ndikupase ndalama kwana 50 million. Akatero basi akangowapasa ndalama zija basi nkhani yathira pompo. That's how they are doing. Panopa akuonesesa kunena kuti wina aliyense amene akutsutsana nawo athane naye kapena ampange silence, kumpasa ndalama kapena kumponyera ku ndende. Inuyo tangoona ni mawayilesi osusa boma mmene akuwatsekera panopa. Rainbow TV, Angaliba, Joy Radio, Capital FM, Sapito FM, komanso Galaxy. Onse watu awatseka akuti ifa choti anali ndi ngongole kubungwira makla. But that is not the case. Chifukwa boma ilili lachita izizi as one way of silencing them. Inu mukudziwa amene mawayilesi amene amadzulira boma. And that's why awalanda malaisesi kuti asapeze mpata olankhula mavuto amene Amalawi kukumana nawo.
ndikupasani chisanzo kuti mawayilesi a MBC ndi Times aliso ndingongolera license kumaka koma sanawatseke chifukwa chona kuti amasapota boma. Is that not enough evidence kuti Amalawi tabwereranso kulamuliro wa chipani chimodzi? Chifukwa chona kuti wayilesi ya MBC komanso Times TV ali ndikongoleza mbirimbiri kumene kuja ku bungwe la makla koma sanawatseke. Pambuyo pake Rainbow TV, Angaliba, Joy Radio, Capital FM, Sapitwa komanso Galaxy FM osewa watseka kuti chifani ngongole. Inu simukuona kuti pamene popo akwatsekera for political reason chifukwa choti mawayilesi amadzudzula boma ndi akwachita silence ndiyonga chona kuti akamaza fika 2025 pasakhale wayilesi ina iliyonse imene ikususana nawo. That's what they are doing. Ndakupasani chisanzo kunena kuti Kamuzu Banda anatenga boma la democracy kuchokera kwa Atsamunda, but he changed kukhazikisa one party system. Chakwera anatenga boma la democracy kuchokera kwa Professor Peter Mutharika, but within 2 years he has changed kukhazikisa one party system of government. Ngakhale munaona pano leader of opposition kundwa Nankhumwa akumachita kusankhidwa yekha ndi boma monga momuja mene ankachita Kamuzu Banda kumasankha ma MP kunena kuti ukayimire ku Blantyre, ukayimire ku Nchewu, ukayimire ku Machinga, ukayimire ku Chitipa and so forth. Komanso Kamuzu Banda ndi amene amasankha kunena kuti ukakhale leader of the house. Panoponso tikuona Chakwera, Gotane Hala pamodzi ndi Kenyatta Nyirenda ndi amene akusankha leader of the opposition leader kunena kuti opposition leader akhale Nankhumwa koma asakhale munthu wina aliyense koma Nankhumwa. Kodi opposition leader amasankhidwa ndi aboma, amasankhidwa ndi majaji. Opposition leader amasankhidwa ndi speaker wa nyumba ya malamulo. Opposition leader kuyambira kalekale amasankhidwa ndi chipani chosusa boma osakhala ndi court sizimatheka zimenezi. So mudati muyang'ane panopa zimene zikuchitika kumene kuja ku parliament komanso chilichonse chimene chikuchitika mboma iyi ndichofuna kuchita silence anthu a opposition kumatsekera mawayilesi kumamanga akachita zionesero kumachita silence ndi ndalama ndi zina zotero kumasokoneza opposition chifukwa Nankhumwa uja is used as a tool kuti asokoneze opposition. Ndiye zonse zikuchitika ngati njira imodzi yofuna kuti iwaja akhale one party system of government kuti alamulire zaka zambiri without any opposition, strong opposition isakhalepo.